A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Bredrin and sistrin, tell mi something. When yuh a use yuh tongue fi cuss out people and fi haul down people, yuh a memba seh a di same tongue yuh use fi praise God? Think bout it. And while yuh a think bout it, join mi pon di mission nuh, fi help everybody who can talk di Jamaican language, or who can understand di Jamaican language, or who just love fi hear di Jamaican language, fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language. So click di like button, drop one comment below, try answer di question weh mi just ask, and share dis video wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh do it yet, do it now. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di letter from James, chapter 3, from verse 1 to verse 12. Mi bredda and sista, nuff a unu nuh fi run go try turn teacher, cause unu know seh wi weh a teacher a go get judge harder. All a wi do wrong sitten nuff time. But if somebody never seh nothing wrong yet, dem nuh have no sin at all. Cause if nobody can control dem tongue, dem can control dem whole body too. When wi waan control one ass, wi put one bit inna him mouth. Da way deh, wi can turn him any way wi waan him fi go. Look how ship big, but di captain use one likkle steering turn it any way him want it fi go. Even though a strong breeze a blow it. A same so people tongue tan. Even though di tongue a one likkle likkle part a dem body, it can chat big boasy chat and cause nuff trouble fi other people. Think bout how one likkle gash a fire can bun down one whole forest. Even though di tongue a part a wi body, it come in like one terrible fire. It full up a wicked power weh can mess up yuh whole life and put yuh inna so much trouble dat it come in like all hell bruk loose pon yuh. Cause di tongue come in like it set pon fire weh come straight from hell. People can train all kinda animal, wild animal, bird, animal weh crawl pon di ground, and animal weh live inna di sea. People train dem animal deh all di time. But nobody cyaan control di tongue. It busybody, wicked, and full a poison fi kill off people. Nobody cyaan control it at all, at all. Di same tongue weh wi use fi praise Father God, a di same tongue wi a use fi cuss off people weh God mek fi tan like himself. Di mouth weh wi a use fi praise God, a di same mouth wi a use fi cuss out people. Mi bredda and sista, nothing cyaan go so. How fresh water and salt water fi come outta di same spring? Eh? Bredda and sista, fig tree can bear olive fruit? Grapevine can bear fig? Salt spring cyaan send out fresh water, mi bredda and sista. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.